Mwanchu murigeria amaigerio igoro yeke meri giechae ayo abeire gakogendera ime yechi factory echichirense ye county ya Nyamira niko bona iko mwere ritukoria rero ase factory ya Nyankoba abwa sabarai barwa ekurate gocha sabana siasa gotia gosona ne siasa asoboremi korende kwene kyango esoke bare kurobo konyi no nyamburia bukoria echiro ejokorenta amagendro ase umuremi murikito Sofio Igara na mange amaigerio ayo abeire gakogenderera igoro yekemeri giechae anene mono ase chifactory chire ime ya Nyamira nigo aika omwerio rero ase abarai banyora amaigerio ime ye factory ya Nyankoba 4 million. Decrease yabeire the stagnant. Abarai korwa ase chitundubari chirichirense ye factory ya Nyankoba nigo ritkoria rero baumerana ase factory eyo erio konyora amaigerio anene mono ayagendererete igoro yekemeri giechae bagokuana n'abariki nigo babaire bakwemurungania na koraga ebiara siasa echichigendererete kwene kigwa echo chiarorekanire korwania oboremi bwekemeri giechae tutagite ne tutogenderere n'abantu bandi bagendererete ase oboremi bwechae echae nero yatokonya egintu twakumi mono yaga bagotoretera eratiri riba bagotoretera embusuru engiya togotora amatukano katwaire etundubari twarete efactory nyasaye tigachi abakune batoretera embusuro riba gayeratiri bagotoretera ebitina ase abaremi kero kende turasinyukura achitundubari ase eng'encho ya amang'ana a siasa egati yabo nigo baerera chinchera babaire bagotumeka koroseria echae nonya konyebekera obwoyo eyo ya echicharorekanire koreta rigasarigia ase Nyankoba yabeire gegokoria buya ase chifactory chiri chitangaine ase rigasarigia Nyankoba yarengense lakini bono management n'abanyakomiti n'abaremi tugaisaransa tukarigereria intu twekana kitoko improve factory yaito twabekire mikakati eyo lakini toroche ngabono migosi nechikura korigia ekera korigia chikura tigacha sabe chikura buya tari gwetera ase chitundubari nasoborimi bwechae komenta nayo nigo bamuchia oyo korigia obaseneta bwe county ya Nyamira Jeremiah Migosi gotiga gosonania siasa ase oboremi bwekemeri giechae ase bono basabire onyega korwa obokonyi bwechiratiri gochia ase abaremi kobwatoka chiratiri echo gochia ase factory erichikorwe oboringoria erio chimanya goikera abaremi ase chitundubari n'abana siasa abari sikaria batagete bakogokie ayogendeka lakini baadaye biashara byao bisire biashara mbibwati siasa iga bande bachire bakara gotratira chiratiri chitali moderated ne factory koranje onyondo utagete gotokonya muna abarimi factory tegora atogorere achireta ase factory chibe kwa somo choko bwe factory chibe moderated mune factory takire kosemuna machiko echae aganeirie na kumetinga kanyamigosi yo ngakere simya ekire yo akorenta atagete gototurubani enginyore nare ngomoke sana kera mauga chagete njire migosi bana atagete gotorentera siasa eteyo gosi abantu bande tora abana togokinia abana to echayo kana totigareti nkoripoteria egetesene keiga giensoko kuroiga ase factory ya Nyankoba egotoka imeye wodi erigoma ebunge ya Kitutu Masaba e county ya Nyamira nche nkoro kwa Sophie Oigara.